Pakai perangko. Pakai perangko. Iya. Ngirim surat pakai perangko. Oh, kagak ya? Kagak, telepon doang. Nyak Mumun telepon ke operator. Terus Nyak Mumun sebutin nomornya aja deh pagernya 13 13 gitu. Terus langsung maunya apa, mesen apa kek gitu. Iya, Nyak Mumun telepon aja deh. Oh, jadi cuma begitu doang? Iya. Iya dong, Nyak. Gitu doang. Ah, enggak. Nih, pager tuh kayak gini nih bentuknya nih. Tuh, lihat nih. Tuh. Lah, ini sih kayak punya Bang Jali. Ini dari tadi juga ya udah ngomong. Lagian ngapain juga sih lo beli pager-pager segala, ah? Pan lo udah gue kasih Walkman, gue udah kasih speaker, gue udah kasih toa ansip, gue kasih pentungan buat lo ronda. Apa itu masih kurang, ah? Tingkat status sosial seseorang, misalnya pejabat, kalau udah punya handphone, nah itu baru dibilang sukses. Kita sebagai rakyat jelata, kalau udah punya pager, kan bisa kelihatan kayak orang penting. Apalagi kalau setiap saat bunyinya titit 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 titit, gitu kan keren. Sukses seenggaknya seseorang itu kagak dilihat dari titit-tititnya itu. Ah, maksud gue yang bunyinya kayak gitu deh. Kalau dia ngapain juga sih lo beli pager, lo kan kagak kemana-mana, lo di rumah aja. Ya abang, tadi kan Ayu udah bilang bang, supaya Ayu tuh kelihatan sukses gitu. Lagian abang sebagai suami nggak pernah ngedukung keinginan istrinya. Boro-boro ngedukung, ngegendong aja kagak pernah. Lah, kuat ngegendong lo, lo segambreng, gue sekelingking, mejret dong gue. Lagian juga Lis, kalau gue ngedukung lo kok cuma buat yang hal baik-baik doang deh. Misalnya nih, kalau lo mau berenang di empang, baru gue dukung, karena nggak pakai biaya. Kalau cuma buat beli pager, gue kagak setuju ah. Oh gitu, jadi abang nggak setuju nih? Kagak Lis, nih, belum lagi harganya yang mahal ya, dengerin ya. Belum lagi ntar kalau rusak, belum lagi kau bulanannya, belum lagi kau enin tuh, kalau belum lagi kau gue kesel gue banting, ah. Bang Jali aja punya pager, Vina Panduwinata aja punya pager, John Travolta aja punya pager. Masa saya nggak punya sih? Apa bedanya saya dengan mereka? Emang sih kagak ada bedanya. Yang beda cuma cerewet lo doang, tau kagak? Abang emang suka gitu, nggak pernah nurutin keinginan istrinya. Mana janji-janji waktu kita kawin dulu? Masa saya mesti nelan iler sih? Setiap kali ayah ngeliat pikirnya Bang Jali, nggak mungkin dong. Iler kan iler lo sendiri, bukan iler Bang Jali. Kan ngapain juga sih? Lis, Bang Jali tuh pantes punya pager. Lo nggak usah irian sama dia. Dia kan orang sibuk, orang kerja. Pas. Abang. Nah, beritanya apa? Hah? Wah, suaranya kagak bisa digedein, Mbak. Banyak orang, Tan. Iya, iya. Halo? Untuk Bang Jali. Iya. Beritanya gimana tentang rapat tadi siang? Maaf, ayah kagak bisa datang. Iya. Iya, beritanya dari anak buah. Iya, tulis aja anak buah. Nah, iya, iya, makasih Mbak. Seminggu aja kagak ada yang mejer-mejer juga. Mejer aja nih. Salam. Yang Mumun. Iya. Hah? Gaya ame anak-anak pada kemana? Anak-anak pada les privat, ada si Puput di atas. Rugaya lagi ngaji ya. Oh, pantes ya sepi ya. Iya. Pantes ya. Iya. Iya, pantes ya. Lah, nih, kursi kenapa tuh pengen bertititan begini nih? Pager ayahnya, pager. Apaan? Pager. Oh. Ini yang tadi bunyi itu pager. Oh. Ayah dapat berita. Oh, begitu ya? Iya, nih, ayah baca ya beritanya. Halo, Bang Jali, gimana tentang rapat tadi siang? Oh. Sorry, saya kagak bisa datang sebagai anak buah. Berita dari anak buah, gitu. TV aja ya. Kita bisa ngeliat huruf-hurufnya gitu ya. Iya, jangan huruf kutu bisanya. Ih, kutu. Lu makin Alah, biasa-biasa aja sih, Nyak. Ya, ini cuman buat ya kalau ada acara mendadak bisa mejer ke sini orang-orang. Rogaya bisa mejer, Nyak Mumun juga bisa mejer. Oh gitu. Iya, Nyak Mumun bisa pesan nih, misalnya Nyak Mumun misalnya mau kemana gitu. Jali harap pulang ke rumah, Nyak Mumun mau pergi nih, anterin dong. Nyak Mumun bisa telepon ke sini mejer. Oh, Iya. gitu. Tapi ngomong-ngomong cara ngirimnya bagaimana? Nyari ngirimnya? Mm-mm. Iya. Pakai perangko? Pakai perangko. Pakai perangko. Iya. Kan ngirim surat pakai perangko. Oh, kagak ya? Kagak, telepon doang. Nyak Mumun telepon ke operator. Terus Nyak Mumun sebutin nomornya aja deh pagernya 13 13 gitu. Terus langsung maunya apa, mesen apa kek gitu. Iya, Nyak Mumun telepon aja deh. Oh, jadi cuma begitu doang? Iya. Iya dong, Nyak. Gitu doang. Ah, enggak. Mendingan gua langsung nelpon aja ke rumah lu. Mubazir amat tuh ada telpon. Yeah. Tinggal ngomong sepuas-puasnya dah tuh. Ya, jangan dong, Nyak. Mendingan Nyak Mumun pager aja, ya. Enak deh, Nyak. Oh, kalau Nyak Mumun pager, ayo senang banget deh pokoknya, Nyak. Enggak. Males ah, males. Kalau enggak itu, ya, Nyak Mumun pager aja, ya, lewat telepon. Kalau Nyak Mumun pager 1 kali, ayo bayar. Kalau 2 kali, ayo bayar 2 kali. Enak kan? Ayo bayar setiap pager, ayo bayar Nyak Mumun. Gitu ya? Iya. Gitu tuh. Heeh. Ya. Enggak. Males. Mendingan gua nelpon aja. Enak bisa ngomong langsung ngegosip aja sama lu. Begitu-begitu pager. Kalau enggak, gini aja deh, Nyak. Kenapa? Nih, ayo kasih kartu nama ayah sama nomor pager. Nyak sebarin ke seluruh kampung Bojong Kenyot. Kemarin ayah udah mesen 3 pak. Tapi udah habis, udah ayah sebarin kemana-mana. Di bis ayah sebarin. Nih nih, Bang Jali bodoh kenal nggak kenal nih Bang Jali. Oh gitu ya. Ayat apa? Oh, iya, bilangin jangan lupa. Soalnya ntar malam, Nya pengen itu kan diajakin nonton sama Bang Sanusi. Nonton Love Story. Love Story? Iya. Film apaan tuh? Oh, ya udah. Tapi jangan lupa nya. Iya. Ya, pager ayah dan sebarin nih ya. Iya, kalau inget ya. Ya udah. Capek. Ah, ya seminggu aja. Pager kagak ada yang mejer-mejer gua ya. Perasaan gua mulu yang mejer. Pasti abis ini dia bakal dapetin pager berita yang aneh-aneh loh. Tapi sebelumnya Hah? Dari cewek? Buat Bang Jali. Gimana kabar kita nanti malam? Saya tunggu ya. Salam sayang sepanjang kali Ciliwung dari Rubiah Palupesi. Ya ampun, nggak ada lagi. Bang, saya tunggu ya sekarang di rumah makan Betawi dari Tince. Ya ampun, abang, dari cewek lagi. Ya ampun, banyak amat cewek. Abang! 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 Kenapa? Ada apa sih? Aduh, lu nih malam waktunya tidur ya ampun. Sek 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 mamantel, sek sek. Ndohon.